Pêleva şêjan gela bixêr hatin ji bo duyem sempozyum ji zincîre sempozyumên Senterê Zaxo bo vekolînên Kurdî xêratina mirovan hêja rêzdar dikin hêvîdar in bêdengiyê biparêzin. Yeke jî xolekek wek rêzgirtin ji bo giyanê pakê şehîda xwe. Zor spas hêja xwe. Dubare gela pê hatin hêja dike jî bi daxwazê ji rêveberê panelê dikin Profesor Dr. Husên Osman Qemer. Amadebûyên berêz, boş. Zincîre kar û çalakiyên Senterê Zaxo bo vekolînên Kurdî. Ev dike em dê guhdariya hindek jiyan û berbora gihandina hozana Rojnamevanên mezin Doktor Abdurrahman Muzîrî tê. Ev berêzê ku her ji destpêkê berpirsên neteweyê kiriye Kurdan û wek hozanvanekê bilîmet û şareza çûye di warê gihandina hozanê de. Bêguman ev hozanvane gelek qonaxên sext û dijwar re derbas bûye. Lê di hemî deman de van pirsa kiriye Xudan û pirsên neteweyî înoyne di nav berhemên xwe de. Ustad Rehman Mizîrî sala 48ê li gundê Êtîtê ji dayik bûye. Xwendina seretayî li gundê xwe û navendî û amadeyî li Duhokê cîmayî kînaye. Qonaxa zankoyê li pişta coğrafya li Kolêja Perwerde li Zankoya Bexda sala 69ê dîmayî kînaye. Sala 1967ê yekem hozana xwe gihandiye lê piştî 11 Adarê beyana 11 Adarê bi duristahî çûye warê gihandina hozanê de. Bêguman gelek berhemê pey lê em dê bas li çendek ji wan kên piştîngê em daxwaz ji cenabê dikin ku bêtin me duristahî bas li jiyana xwe biketin. Ya yekê ji evîna çirayên kevin sala 1980 li xelkî tehlê li Mişrînê sala 1987 افتراض لايار ردا على افتراض لايار في البحث عن نينوى بابتك الميجوية دوهزارة نوروز الضحاك كرد أو بابتك الميجوية دوهزارة تطور فكر الجغرافيا عند المسلمين أو مؤثرنامة بريزيا و مقابل ما بلاط نبوية. نهو دي دلیل بین زور برس دکتور کرم کسن و درستایی سر جیان و حضور خطاب. دکتور زور خیراتی سر سر مثل جواب. نه شنو دست همین خیراتون. بلکه برای کمی جار است روزانه بخونم و دکتور هجا دکتر حسین من تشتكي بوزمان كردي ام آدمی پشکا کردی من نابخو من بس الرحمن زوري بشي اون همین خیراتن و اگر از بجن دیگ جی از بجن. Sêxetê bî ya Behdînana wîn û zîrî ya bibe sêxetekê deverê tinê ye, devera me Behdînan tinê ye. Heke na Êzidî tanişta me be û Kurdê Rojavayê tanişta me be û Kurdê Bakur û Kurdê Soran jî hemî vê sêxetê wisa dibêjin xon, bû, hûn, dûr. Ahmedê Xanî jî wek bêjîtin, Melay Cizîrî jî bêjîtin, hûn jî dê cûr cûr hewan pêko erxewan. Navê gundê me wekî Ereba nivîsî yê nivîsî Eytût. Navê gundê me navekî miletê Hind û Îranî ye, miletekî Hind û Îranî berî têl Asya biçûk hebû û yê hatî heta deverê Iraqê hît û wa û deverê Filistînê, Sûriyê û deverê me jî Behdînan. Gotinê wî miletî Hîtît. Hîtît wextem İngilîzîyayê binivîsîm em ê dinivîsîn I yani H I pişingê T careka dî I T E S Hîtît. Ev gundê mayîn yani hêdîta me و hêdîta devera Amediyê و hêdîta devera Colemêrgê و bajêrê Hîtî ya Ereba Rîbarê Furatê و êkê Tewratê daye Bîbl şexsiyekê Tewratê daye hey navê wî Uriya Hîtî ye. Ereban navê Hît û Hîtîtî kene Hîtî yan jêdirê tu et mêjûyî gelek sultan mamostayet me doktorê mêjûyê ne dêjnê el-Hîtiyûn an el-Hîtiyûn el-Hatiyûn ve ew millet e beqaya têne piştîngê ev millet e yê te mecbûrî bi gel Kurda û taban yê bûne Kurd. Sala 1948 medresê nivîsî heyva nizanim yani kî heyviyan kî salê ez ji dê bûme û ev jî diya min ê gotî yê gotî ku tu wê salê yê bûyî ew sala ku mamê te çûye şerê Filistînê. Aşkera ye ne ev şerê Filistînê ye ev rûye behsê şerê Filistînê yê sala 48 ye. Tu mamê min jî tê de tu şerî de û Filistîn şwê gavê were çû yani beşdar bû. Seretayî xwendina xwe ya seretayî min li gundiya xwendî û piştî hingê em ê tatîne Duhokê ez ê hatîme Duhokê bêjin yani bû qonaxa navincî em ê tatîne Duhok piştî hingê bi sê saleka êdî gundê me yê Sotî Basiyayê Sotî sala 1963 gundê Sotî gund gelekê nêzîkî Duhokê bû bes bi zehmet heta yani dijminan şay bigirin û wa bisojin. Mixabin gelek destnivêş mizgeftê me jî wê li dihatine sotin û piştî hingê piştî ez dijîn amadeyî yan dua amadiya dua amadeyiya Duhokê rizgar bûn an xilas bûn. Wê gavê wisa zanko mişe nebûn wekî em roke dînî. Zankoyek tenê li Bexda hebû bû xwendinê edebî. Xwendinê zanistî yê ilmî hindek kullî hebûn wekî hendesê û tibê li Mîsilê û hendesê û tibê li Besra. Ev ê dî em ê qanûn û şerîet û edeb û tarîx û coğrafya û îngilîzî û zimanê erebî hemî li Bexda bû. Em çûne Bexda xwendina xwe bixwînîn. Piştî me ji Bexda xilas kirî ez bûme mamosta li Silêmaniyê û paşê ez hatim xwe veguhaste Duhokê bûme mamosta Duhokê û paşê min xwendina xwe berdewamê kir da heta bû masterê û paşê kê bû doktora. Doktor Hêja Husênî gelek ciwan berhemê min hejmartin û şehadet min hejmartin û اختصاص من الدماء يعني دكتوراه جيوبوليتيكا و عم سر هندي جيوبوليتيكا آبا روبار كردستان همي روبار كردستان كردستان مصر عندك الشعري باخذين ما هست كده يعني انه كاجي من او هستي او شعوري هاي وام وقتی تجین دور پیچگیری بون يعني دور پیچگیری بون جلای عربا به. Teqafeta erebî be, roşenbîriya erebî be, taybetî ku Duhokê wî serdemî de parêzgah nebû, em pişkey ku ji parêzgeha Mîsilê ne têra em kurdî bixwînî, ne têra kurdî belav bibin, ne têra hizbê kurdî tişte dosta bibin. Ewa sala 1919 İngilîzî yanî gotî bila kurd hiqûq serbest in xwedê çi ezmanê xwînin. Ew ê jî me neşiya bi kar bînîn, çimkî Mîsilî ji me şarazatir bûn, em qeza bûne wê dît. Hatin pa qeza geriyan û li mamosta geriyan û li mamostayê dînî geriyan û li muelimekî îbtîdayî geriyan, gotê hîn dê çawa ezmanê Quranê naxwînin, hîn dê çi çîka kurdî xwînin, eva ezmanê Xwedê ye û yê Quranê ye û Qurana pê hatiye dît. Mayî me kurdê dibêjê feqîrê tû ser devê yekê wisa yê deva ezman nebû, nebû. Bêjê tê baş e ez bêjim eva ezmanê Quranê ye, ê baş e berî Quranê ma ezmanê Ebû Cehlî û ma ezmanê Ebû Sufyanî nebû. Hîn bû jî di ser me ferq yan tiştê wisa nebû. Wan jî gotî tê bila ma erebî xwend. Silêmaniyê û Hewlêrê ji me şarazatir bûn kurdî xwend. Ji ber hindê hindek tiştê besît cem me hebûn. Hêşta gundî. Bo nimûne birakê min beyta Sîsebanê hebû şi'ra Şêx Xalidê Zêbarî. Xalekê min beyta Sîsebanê hebû ew jî şi'ra Şêx Xalidê Zêbarî. Ew Şêx Xalidê Zêbarî yê vê zêbara me ye ya Zaxo ya Berxa Bîrî ya pişt cayê Bêxêrî behsî zêbara dînî ne ewan nêk barzan. Çimkî ew zaravê pênivîsî, ew lehca beyta Sîsebanê pênivîsî Lehca devera Botan e. Ev Xalidê Zêbarî, Şêxê Zêbarî, yê ji Rîbarê Qabîlî derbas bûye Botan, ji Botanê hatiye ser Dîcleyê, Dîcleyê ji heta Şînbalê Mûsilê, careke dî ziviriye berî ye pê deverê jiyaye. Ti peywendiya wî bi Zêbariyê dî ve nîne. Bes me nedizanî, em biçûk bûn, îbtîdayî bûn, me nedizanî ka Şêx Xalidê Zêbarî çawa nivîsiye û ya xwe ve nesxê dev me jî ew ê dev xalê min an ew ê dev bira min. Ew nesxe jî, ew lib jî libê tu wekî nefirê lê kiribûn. Ne yanî şi'r nebûn wisa wezn û xafiyê pê diyar nebûn. Dorîne piştî hatiye pojandin yan tehqîqkirin şi'ra wê ya diristî derketibû. Kengî min zanî ku zimanê kurdî xwe ji bilî vê şinde şayet êkê Bamernî jî hebûn bi gula gotbûn qedîqa û qedîqî gotbûn navê wî Husniyê Bamernî bû ew jî li dev kirat me wa hebû ke Quran dixwendin û li mizgefta tiştê dosa hebû. Bes me nezanî me çi îstîfade jê nekir. Ez wisa hez dikim ku ez Sefa sê kuliyê bû, heta min zanî ku kirmanciya hatiye nivîsîn. Heta min dîtî ku peyvê kirmancî û zimanê me yê kirmancî yê hatiye nivîsîn, ew jî min hejmareka govara yan kovara Hîvî dît ya rehmetî Hafiz Qazî çap kirî we biraderê me yê hêja Musaddeq Tobî hemî hejmarê tê hemî kom kirin û careka dî çap kirine ve destê tî xweş bû. Wextê min ew hejmar dîtî min zanî ku asmanê me jî tête nivîsîn û êdî me hindek şe'r nivîsîn şe'rê ku bêjîn bi hizra me ku şe'rê eleven duleven. Heta Seydayê Seydayê Salih Yusufî rehmetî hatî û birayetî derêxist û birayî derêxist û teaxî derêxist. Êdî me hinde şe'rê dîsanê zeîf pêşkêş kirin. Doktor Husênî yanî wisa îşaret da ku destpêka min a şe'rê sala 70 bûye. Belkî min sala 70 serbestiya xwe ya wergirtî, azadiya xwe ya wergirtî ku ez şe'rê binivîsim û eva Kurdê hukmê zatî wergirin yan federaliyê wergirin. Bes destpêka min a şe'rî min hest pê kirî Piştî min nivîsîne Hozane ku bavê mezin nivîsî Hozane ku serkêşê Bawerîskê Yaşmiva sala 73 bû. Ez hesab dikim seretayî a peydabûna min ez gavê muderrisê min dersê digotin li Silêmaniyê min Duhokê digotin yanî ew merhela ku min ku Kurdî nebûye an min Soranî nedîtiye min Soraniyê digotin Kirmanciyê digotin Silêmaniyê û Duhokê. Ew merhale nemaye, ew merhale geleka tarî bû wextê em bin destê Mîsiriya. Em sê şehan de tiştê dibêjin an dê wextê me xwedê çawa bikin û ev mîkrofone ya nexweş e çünkü car devê min çîte dev dengê min çîr bî car dîv tevî derg deng nadertevî bes ma em dê çi ke yani me rîbarê xabîriyê heye û em her tênîne. جناب تبدأ مثلا دست بس از آها از از بری بسیار yani راستی دکتر عبدالرحمن وزیری بحث خنا کرد کانی چند ملوان دی بواری داد بواری بوزانی داد اول دیوان که جنابیه سالا 87 چاپ بوی. پاجوتنه که هی یعنی رنگ رنگه. اگر من از موسی رخنه من بوار رخنه دا امن دک شد میگه بین قطابیت و رنگ بارقتر و زنوان و نویسر و رخنوان نارخنگیرت مجی. وکی به پاجوتنه او تش نبود بن او نزانن او دکتری بری دهه آنگوتی او تیدا شارزا و بلیمت. او بحث وینت کرد بحث زمانیت کرد بحث جوانگیت کرد بحث پرس نتوایی کرد تدیهی فکر نگاه گرینگه. ایک دیوان دا اب شخر در خستیم. باش گفتن که زور زور سادا ساکار چند خاره کاده بحث کنیم. به دکتر با چند من دیوان برند دکتر حد خانه گرفتن. بس از بیش مثلا. درجه یک بزانت به هم دی و بیش دیوانت بیتاجی هفته برجسته و دیواره. حتی هبریا کت کتن ون کسات کتن اوید کو دقت خلکی دزن و نابخات نخواره آن شو دکی چیه. مهم بش جامعه خط و مدح فناگه بس تو که بکو جماعت هنک بسیار هبه سر جیان تو پیش اینکه دست خوندن آزاد که دکتر چه که دکتر مگیر دکتر فاخر طبیعت جو دلوان تمام. دکتر شوکت کنه نوع خود مظلوم دلوان هر جدست خیرهاتنا ماموستا و سیدای من عبدالرحمن مجیدی کرد. راستی مهوانه بس بومج خونه که انصافو چکت سالت هفتیا و هشتیا اوی بومج شانازی دنگی واند بلو نابی واند بلو پیبا واند بل ایک شوان کسا عبدالرحمن مزیدی و بلکه دیدن و دیدار دوانش بو صدها کورتا و جحیلا راستی هیبیا که مازن دید. جا سپاس با خودی که ابرو که او فرصت هیا کسی که عبدالرحمن مزیدی بیت زانکا زاکم مهبان بکل گفت کتابید مرین تخواره اوه شرف که فرصت که مازنه لمانه که جسپاشی سنتر زاکو لیکولین کردید که راستی راستی قسمت و بزابران جه سرفرازی سربرزیه. مدهد از بیجم او کتابا جناب تدریکاتی دست بکری شورش کردی تو قیناها شورش ها کردنه راست پیشمرگل جیاری ام زانن و ام شانازی تفقا پیشمرگه جد بد و شانتی یه بالا جد پشته و فعلا دوشک ادبی و وجه اسمان به حقیقت بس راستی راستی پشتی کمک به از امریکا پیشم و مستا عبدالرحمن وزیری هنش راسل پیشم او شورشا کو پشتی 75 الباشور کردستان دست بگیریه و عبدالرحمن وزیری سپینه که هر گرنگا به شورشه به یا پیبه یا هوزانه کو خلک کو نتوا و ملت خواه و بلکه صدها که جبه که مقصد دستوان پرورده و ایدی اوه شورشه از از که مگر با مصادر شکل بگم شانازی بدل راستی اوی دوری که ما مصطفى عبدالرحمن مزیری با کفادیت من او روژه رش اوه قوان تیدا استوال و هوزان و. Govarên Kurdî de têne xwarê, heke kurdiyekê ser Quling, Sebara şehîdbûna qareman Mehmûd Êzidî. Em za dengê me çawa ye? Ew rûbarêt me kek û hemî dibestîn û nameşin. Evro rûbarêt me kek û hemî dibestîn û nameşin. Bêrî û şivanêt me dîsa kirasêt xweşiya danan ji gir nijîna tu bêbeş in kevoka dil Tijî axîn ku êşan e û kezî ti birîn e û bi heş in heta kevr û tiraşokê gundê me jî bi nav ger û çerxa govendê kiras reş in. Çi çêbûye? Qulingek dî ji refa me ya hejî pîroz kete xwarê. Çi çêbûye? Qulingek dî ji refa me ya hejî pîroz kete xwarê stêreka dî Vemiriya û sot û ronahiyê êdî nadete şengekanî ka bindarê. Stêreka dî vemiriya û sot û ronahiyê êdî nadete şengekanî ka bindarê Ho quling û tu namirî tu ji çîvan û ka mirnê mezintirî Tu ji bejna girîdaxê bilindtirî Tu ji ava Dîcle û Firat û Arezê şîrîntirî Tu di dilê tev şair û stranbêjê gundê me de Warê me de bilind û evraz difirî Bilind û evraz difirî. Beyta kewab. Pîrekê kal bûza rokê xwe vedigêra. Pîrekê kal bûza rokê xwe vedigêra gotê babo dîsa befrê xerzê xwe kêşabû warî esmanî şîniya xwe havêt xwe guhorî tirş û tarî barî befr befr barî. Pîrekê kal bi zarokê xwe vedigêra, gotê babo dîsa befrê xerzê xwe kêşa bi warî esmanî şîna xwe havêt xwe guhorî tirş û tarî barî befr befr barî ne binberman ne kew cerîn betel û mil tev çiya ku aqar û gil befrê hemî têk da hunîn. Nêçîrvanan wisa zanîbû wan delîveka te re tepik kolan, dav û bendik belav kirin, çandin dolan. Nêçîrvanan wisan zanî bû wan delîveka te re tepik kolan, dav û bendik belav kirin, çandin dolan bêjin babo ew ê salê kew nerabûn, mişext nebûn. Bêjin babo ew ê salê kew nerabûn, mişext nebûn, pêk ve hemiya çeper vedan, ber pêket xwe çak girêdan, çî befra ket ewan quta, çi şîrê hat kirine tuta. Çî befra ket ewan quta, çi şîrê hat kirine tuta, sal her zivrand Kirev bihar nêçîrvanê me vegeriyan rûy reş û sar Bêjin babo ji wê salê wer nêçîrvanê me tu rûy reş in tu rûy tanîne û kewa jê di befrê re germe û her diqewîne Nêçîrvanê me tu rûy reş in tu rûy tanîne û kewa jê di befrê re germe û her diqewîne. Pêşeroj Ez dibînim li hindav serê min çar perî çerxa dide û dizivirin. Ez dibînim hindav serê min çar perî çerxa dide û dizivirin car êk û du Himbêz diken car difirin karê wane leyz û dîlan û keniye û maçî kirin. Ez dibînim li hindav serê min çar perî çerxa diden û dizivirin car êk û du hembêz diken car difirin karê wane leyz û dîlan û keniye û maçî kirin hû dibînim. Her çar perî rast bûne yek. Xwe dibînim her çar perî rast bûne yek her bilind bû bilind firî wê şaperêt xwe vekirin gul jê barîn tev gulêt xwe her çar qula çawer kirin tev gulêt xwe her çar qula çawer kirin.